E kan zot ti dir mwa mo pou vinn fer reportaz Inko dan enn vila, zot pa ti kapav dir mwa ki li ankor an konstriksion? Yachou. Recording. Salut, salut tout le monde! Ici votre reportatrice sans barreaux, ni barrières, ni frontières préférée pour conclure nos séries de reportages avec JM Punjabi. Aujourd'hui, nou dan enn vila. Anfin, vila la ankor an konstriksion koumsi, me koumadir kan pou fini aranze, li pou extra zoli. E la, nou pou koz avek enn kontrakter, nou pou poz li de trwa ti kestion. Ale, les mwa met mo jaket, mo vini. Misie? Misie! Li pa la. Kote sa misie la? Kot sa, sa misie la ete? Mo pe rod li partou, kot li ete? Ah! Ah! Sorry, mo pa ti kone, mo pa ti rant la. Pardon, pardon. Ayo, misie Dipakala, ou la, mo ti pe rod ou partou. Ou kone, mo'nn fer kat tour vila. E an pasan, mo'nn trouv master bedroom extra zoli. Ou kone kouma ou pou fer pou mwa, mo vinn get ou, hein, parski ou fer sa extra bien. Apre, kot mwa, mo pena plas. Kan mo vinn get ou, ler ou fer sa pou mwa. Bien sûr. Ale, pli seriezman, misie Dipak, prezant ou. Bon, je m'appelle Dipak Uradon, promoteur constructeur. E kouma ou trouve, nou mem inn fer le Destiny Garden, proze de 12 vila. E la, se enn proze ki pe konplete, nou pe koumans livre mintnan. Me, ti ena enn ti zafer, enn ti zwazo inn dir mwa koumsa ki ou extra kontan servi Inko lor ou bann sit. Vre mem sa? Ah wi, sa ou'nn bien tande. Parski avek Inko, nou pena okenn sousi, nou pena okenn problem ziska zordi. E on ne jure que sur des produits Inko, seki mo kapav dir ou, avek so 18 mwa garanti, nou pena okenn problem, tou mo bann santie roul avek prodwi Inko. E mo rekomann bann kontrakter ki ena, zot si zot kapav met zot avek prodwi Inko, zot pena okenn sousi a zot fer. Donk, sa vedir seki ou pe dir mwa koumsa, se pou sa ki ou fer konfians Inko koumsa, non? Ben wi, kouma mo redir ou, donk ena le 18 mwa garanti. E kalite pri, mo pena okenn sousi a mo fer. Li ena avek so vas gam de prodwi. Donk, pou tou travay ki ou kapav panse, Inko ena enn prodwi pou li, ena enn zouti pou li. Mersi boukou, misie Dipak. Mersi, je t'en prie. Vwala, vwala, dan sa bann reportaz la, nou'nn aprann ki Inko li pou tou dimoun. Ki bann dimoun ki fer bann travo lakaz ou bann dimoun ki fer bann travo lor santie. Nou'nn osi aprann ki bann zouti Inko, zot fiab ek dirab. Ena 18 mwa garanti ek reparasion an 24 working hours. Alor, kan zot pans zouti, pans Inko. Inko, li distribie par JM Punjabi.